Kalan di'ak telespetadores GMN TV iha Timor laran tomak, ho ha'u Luis Pedro Pinto, iha programa de entrevista ba Loron Mundiál Jestaun Risku Dezastre, dia 13 de outubro 2018. Ouvintes telespetadores, hanesan ita hotu hatene katak iha fulan Outubru, dia 13 Outubru 2018, ita hotu-hotu hatene katak loron ida-ne'e, iha mundu tomak hotu komemora Loron Mundiál ba Redusaun Risku Dezastre. Entaun, ita haree ba iha tema iha globál ninian katak redús lakon ekonomia husi dezastre. Tema ida-ne'e suporta mós ba iha, kontribui mós ba iha Sendai Framework, liuliu enkuadramentu Sendai ninian, ba iha aliña C. Ita haree mós ba tema iha Timor ninian, katak hasa'e reziliénsia komunidade liuhusi investimentu ekonomia no boa governasaun iha Timor-Leste. Ita haree ba iha tema hirak ne'ebé maka husi globál no mós iha nasaun Timor-Leste ninian, hanesan ita haree katak Loron Mundiál Jestaun Risku Dezastre ne'e dezignada ona iha dia 13 de outubro hanesan loron internasionál ida ne'ebé promove kultura globál ida kona-ba redusaun risku dezastre, inklui mós prevensaun dezastre, mitigasaun no mós preparasaun. Durante 24, 25 loron internasionál redusaun risku dezastre, hanesan eventu boot ida ne'ebé mak koñesimentu globál, ita hotu hatene katak progresu no enkoraja komunidade sira i Estadu hodi harii reziliénsia hasoru dezastre. Entaun, ita haree ba iha Timor-Leste nia kontestu ne'ebé mak hatuur iha, jeografikamente hatuur iha liña de kadeia de ahi. Entaun, Timor-Leste mós sai hanesan nasaun ida ne'ebé maka risku boot ba iha dezastre. Entaun, ita foin daudauk haree akontesimentu ne'ebé maka iha Indonézia. Bele mós nia impaktu ne'e bele mós sai ba iha Timor-Leste. I nune'e mós haree ba Timor ninia jeografikamente ne'ebé maka iha kontinente ne'ebé maka risku boot ba dezastre. Entaun, ida-ne'e sai preokupasaun boot ba ita hotu-hotu. Entaun, liuhusi komemorasaun Loron Mundiál ba Jestaun Risku Dezastre ne'e, iha estúdiu, ami konvida ona ita-nia bainaka husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, i nune'e mós ita konvida mós husi Sentru Lojístika Nasionál ninian, i nune'e mós ita konvida mós sekretáriu husi Ministériu Solidariedade Sosiál, Diretór Jerál, Diretór Jerál da Protesaun Sosiál, i nune'e mós ita konvida mós parseiru, ajénsia internasionál ninian, liuliu ne'ebé mak servisu hamutuk ho governu. Ita haree ba iha kontestu hirak ne'e, entaun importante tebetebes, kalan ida-ne'e ita konvida ita-nia bainaka na'in-haat atu bele mai fó sira-nia hanoin, polítika saida mak sira iha, knaar saida mak sira hala'o durante ne'e. Entaun, ha'u hakarak introdús Señór Sekretáriu Estadu, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, kalan di'ak ba señór. Nune'e mós ami konvida Prezidente Sentru Lojístika Nasionál, Doutór Augusto Júnior Trindade, kalan di'ak. Kalan di'ak. Ami konvida mós Diretór Jerál Protesaun Sivíl, Protesaun Sosiál, deskulpa, Señór Eugénio João Amado de Maria Soares, kalan di'ak. Kalan di'ak. Ami konvida mós reprezentante parseiru governu ba redusaun risku dezastre, Señór Lourenço Cosme Xavier, kalan di'ak. Kalan di'ak. Entaun, perguntas primeiru ha'u hakarak atu husu ba Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Knaar saida maka hanesan tutela ba iha Protesaun Sivíl ninian, relasiona ho jestaun risku dezastre nian? Boa noite ba hotu-hotu. Obrigadu mós ba ita. Obrigadu mós ba GMN ne'ebé ke konvida ha'u mai iha fatin ho kolega sira. Em primeiro lugar, nu'udar membru governu ne'ebé mak primeiru mai iha GMN TV ne'e, hakarak esklarese kona-ba situasaun relasaun ho risku dezastre nian. Maibé antes de ne'e ha'u sei esplika nu'udar membru governu, nu'udar membru governu ne'ebé ke foun, tutela iha Ministériu Interiór ninia okos, iha diresaun haat mak iha ne'ebá, i depois sei aumenta tan diresaun rua, hamutuk diresaun neen, inklui Diresaun Jestaun Dezastre Naturais. Polítika ne'ebé maka, ou kompeténsia ne'ebé maka Sekretáriu Estadu da Protesaun Sivíl tutela ba primeiru maka iha orgániku oitavu governu ninian, iha artigu 32, prevee ona katak Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl sei hala'o jestaun dezastre naturais ninian, tuir programa oitavu governu ninian ne'ebé mak prevee ona. Atu dehan de'it katak diresaun ida-ne'e antes iha Ministériu Solidariedade nia okos, i mai fali iha oitavu governu, tuir orgániku oitavu governu nian, fila fali mai Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ne'e mós Sekretáriu Estadu ne'ebé maka foun, ke instituisaun ne'e eziste tiha ona antes, hanesan diresaun jerál ida, mas ohin loron sai hanesan Sekretáriu Estadu ida, ne'ebé mak iha ne'ebá para atu bele haree iha diresaun hira, inklui mós Diresaun Jestaun Dezastre Naturais nian. Kompeténsia ne'ebé mak ami ata iha atu halo saida, kompeténsia ne'e atu halo kooperasaun ho liñas ministeriais hotu-hotu, liuliu Ministériu Solidariedade Sosiál, no mós liga mós ba iha PNTL ninian, liga mós ba iha saúde ninian, para oinsá atu bele haree kona-ba dezastre naturais karik bele mosu iha ita-nia rai. Situasaun ohin loron, iha mundu ida ohin loron, ema haree katak ema ta'uk, às vezes ita Timor seidauk akontese, maibé iha nasaun barak sempre akontese. Ho ida-ne'e, diresaun ida dezastre naturais, diresaun ida importante tebetebes, atu akumula no mós lori povu tomak, atu bele hola responsabilidade hamutuk, para oinsá karik iha dezastre ruma mosu, sé mak na'in para atu bele iha prevensaun ba dezastre ne'e povu ne'e rasik. Tanba ida-ne'e mak ami ata hanesan tutela, hanesan Sekretáriu Estadu, ami sente katak responsabilidade ida-ne'e la'ós Sekretáriu Estadu nian de'it, la'ós Ministériu Solidariedade nian de'it, la'ós ministériu ida nian de'it, maibé ho ami povu tomak iha ita-nia rain para nune'e bele koñese didi'ak saida mak dezastre naturais, ne'ebé mak ita hotu presiza hamutuk atu iha prevensaun iha kuandu iha dezastre ruma mosu. I liga mós ba iha kompeténsia sira-ne'e, ami iha kompeténsia lubuk ida, ou programa lubuk ida ne'ebé mak ami iha, ke ba tinan lima nian, ami sente katak ami sei iha ne'e programa, i ha'u sei esplika detalladu liu depois, ita bele dada lia uitoan kona-ba programa tinan lima nian, ne'ebé mak Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ohin loron iha, i tutela iha Ministériu Interiór nia okos. Di'ak, obrigadu, Sua Exelénsia, ba ninia esplikasaun. Ha'u hakarak ba iha, ba Diretór Jerál Protesaun Sosiál ninian, Señór Eugénio ninian, em termos da, hanesan mós perguntas hanesan husi ba iha Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, em termos da saida maka hanesan knaar no responsabilidade husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun ninian, relasiona ho jestaun risku dezastre nian. Sin, obrigadu ba oportunidade, no mós ba konvite GMN, atu hato'o knaar Ministériu da Solidariedade Sosiál, Inkluzaun, liu relasaun ba jestaun risku de dezastres. Iha kuartu governu konstitusionál, ita komesa ona harii diresaun Sekretaria de Estadu Dezastres Naturais. Iha ne'ebá ita komesa ona halo programa liuliu enkuadramentu ba estratéjia no planu dezenvolvimentu ba redusaun de risku de dezastres. I ida mós haree ba atu asegura sidadaun sira-nia vida iha risku de dezastres, liuliu kona-ba dezastres naturais no dezastres ne'ebé hahalok ema nian. Ita mós halo parseria ho instituisaun lubuk ida, Estadu nian, no mós NGO sira atu haree halo nu'usá mak bele dezenvolve enkuadramentu estratéjia ida-ne'e, liuliu haree ba redusaun risku de dezastres. I programa ida-ne'e, kuartu governu konstitusionál hala'o tiha ona, dezenvolve tiha ona, liuliu atu implementa saida mak ita bele halo ba sidadaun sira ne'ebé sei hetan risku de dezastres, iha mitigasaun, prevensaun, no mós rekuperasaun, karik ita-nia sidadaun sira iha risku de dezastres ne'ebé envolve sira, halakon sira-nia vida, ka sira-nia sasán, iha territóriu laran tomak. Ita liuhusi Diresaun Nasionál Risku Dezastres, ita implementa programa ida-ne'e, no mós tinan ida-ne'e, ita iha ona oitavu governu konstitusionál, ita sei knaar ida-ne'e, ita sei fó fali ba Sekretáriu de Estadu Protesaun Sivíl i Ministériu do Interiór. Di'ak, obrigadu ba señór diretór, ba ninia esplikasaun. Ha'u hakarak ba señór Augusto, hanesan prezidente ba Sentru Lojístika Nasionál. Ita hatene hotu katak sentru ida-ne'e, Sentru Lojístika Nasionál ne'e, buat foun. Foun dadauk maka harii, ita haree katak buat foun ba ema hotu-hotu. Entaun, ami hakarak, telespetadór hakarak hatene kona-ba knaar no responsabilidade saida loos maka CLN iha ba, liuliu ba iha sentru ida-ne'e. Halo favór. Uluk nanain, obrigadu ba moderadór, obrigadu ba GMN TV, obrigadu ba parseiru sira ne'ebé ne'e konsege konvoka debate ida-ne'e. Importante tebetebes, ba rona-na'in sira GMN nian atu partisipa i atu hatene. Informasaun barak tebetebes maka parte governu, liuliu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, ho señór DG fó ona. Sentru Lojístika Nasionál ne'e saida? Sentru Lojístika Nasionál, se ita ko'alia kona-ba Sentru Lojístika Nasionál, ita ko'alia kona-ba lojístika. Lojístika iha fatin ne'ebé de'it iha mundu ne'e, lojístika ne'e maka se bahasa Indonesia karik hatete dehan nadi. Ita-nia ran bele halai ne'e halo nu'usá ne'e, iha lojístika. Se ita ko'alia kona-ba dezastre naturais, ita bele halo prevensaun ida kapás tebetebes, maibé afinál to'o ikus ita ladún iha prevensaun, preparasaun ida antes, para bele hasoru dezastre sira-ne'e, ita bele hasoru situasaun ida problema boot akontese seluk fali. Atu hatete katak Dekretu-Lei 26/2014 fó mandatu todan ba Sentru Lojístika Nasionál atu eleva papél importante tebes rua. Ida mak oinsá Sentru Lojístika Nasionál ne'e bele halimar katak atu hatama fali osan ba kofre Estadu ho atividade ekonomia ida ne'ebé ne'e Sentru Lojístika rasik estabelese. Maibé iha parte seluk, Sentru Lojístika Nasionál tenke haree ba humanitarian aid sira. Oinsá atu apoiu humanitarian sira, liuhosi apoiu sira ne'ebé ne'e, se iha dezastre ruma, ita-boot sira halo ona prevensaun, depois Sentru Lojístika atu halo saida ho nia papél. Entaun, Sentru Lojístika mak prepara buat hotu-hotu ba ema dehan ita-nia kabun ne'e labele hamlaha. Kuandu kabun hamlaha, mosu tan fali kaos ida ne'ebé ne'e bele ho afeta seluk liután. Entaun, oportunidade ida-ne'e di'ak tebetebes, orsida sei iha diskusaun naruk tebetebes, saida mak ita halo entre liña kooperasaun ida ne'ebé di'ak tebetebes para bele asegura buat sira-ne'e. Ha'u fó ezemplu ki'ikoan ida de'it, ohin introdusaun kapás tebetebes, por ezemplu, ita foti hosi ezemplu ida agora akontese iha ita-nia nasaun viziñu Indonézia. Wainhira derrepente iha Indonézia, hanesan CLN ne'e sira bolu Bulog. Wainhira Bulog derrepente hakarak hatama foos importasaun ba Indonézia, iha situasaun ida ne'ebé Indonézia surplus hela. Sira-nia konsumu nasionál tinan ida por volta de 3 juta 600 toneladas foos. Sira surplus hela, mas derrepente Bulog iha polítika ida hakarak hatama. Iha problema boot iha ne'ebá ho Ministru Agrikultura, Ministru Perdagangan, sira iha problema boot. Maibé derrepente kazu mosu iha Palu. Iha Palu, derrepente mosu iha ne'ebá ne'e, hotu-hotu foin matan nakloke katak afinál rezerva estok nasionál minimal 70% husi kebutuhan konsumsi nasionál. Atu hatete de'it ida-ne'e maka ha'u hanoin importante tebetebes. Se ita ko'alia kona-ba prevensaun hotu-hotu ba dezastre, ita mós tenke haree katak ita-nia rezerva rasik ne'e preparadu ba atu hasoru buat sira-ne'e ka lae. Iha intervensaun ohin hatete buat lubuk ida maka agora alerta la'o hela, alerta El Niño la'o hela. Ita iha risku, iha fatin balu risku. Ita-nia meteorolojia jeofízika hatete iha foin lalais iha média hatete ona katak iha parte balu, parte balu hanesan Oekusi mai Maubara, Atabae, iha mós jalur ida ne'ebé ne'e iha risku. Se situasaun ida-ne'e akontese, entaun ha'u hanoin katak ita hotu-hotu presiza kooperasaun ida ne'ebé metin, liuliu Sentru Lojístika Nasionál tenke tutela nia responsabilidade hanesan apoiu umanitarianu ida ne'ebé ne'e imediata tenke bá. Ha'u hanoin ida-ne'e introdusaun badak katak ami halo funsaun rua mak importante tebetebes. Ida asegura katak Estadu tenke hatán fali osan ba kofre Estadu. Ne'e ami hasa'e la'ós ho objetivu be profit oriented de'it. Maibé oinsá atu hatán osan tan ba Estadu. Maibé segundu katak humanitarian aid ne'e sai hanesan buat ida importante tebetebes tanba ami tutela hela Estadu nia hanesan hala'o hela Estadu nia mákina iha okos. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba señór Augusto ninia resposta ne'ebé mak kapás tebetebes. I depois de ita rona tiha husi governu, husi Sentru Lojístika Nasionál, depois o diretór, ha'u hakarak atu rona mós husi reprezentante husi parseiru governu nian, liuliu em termos de redusaun risku dezastre. Entaun, ita-boot sira-nia knaar no progresu saida mak ita-boot sira halo ona, nu'udar ajénsia parseiru ba governu ninian, liuliu atu haree ba iha, liuliu atu suporta ba planu governu ninian em termos de redusaun risku dezastre ita-boot. Uluk nanain atu agradese ba señór Murilo ba oportunidade, mós agradese ba GMN TV, ne'ebé bele konvida, i liuliu ba parseiru sira husi rede CBDRM ninian ne'ebé fó fiar atu reprezenta, hodi fó esklaresimentu ruma em termos de knaar no responsabilidade ajénsia sira, liuliu iha área ka ou ámbitu de redusaun risku dezastre sira-nian. Knaar prinsipál ne'ebé organizasaun sira, sosiedade sivíl, ka tantu ajénsias, ONG, sei la asesu husi prinsípius prinsipál sira maka atu apoiu. Liuliu apoiu iha siklu sira jestaun risku de dezastre sira-nian. Apoiu iha antes, durante no hafoin de dezastres. Iha antes, liuliu esforsu sira para atu bele hasa'e ka haforsa reziliénsias, liu iha aspetu sira liuliu kona-ba formasaun ka estabelesimentu baze legál sira. Ne'ebé mak iha mós ninia diferensas em termos de jurídiku. Tanba iha papél be suporta ninian ne'e, tuir área de espesialidade ida-idak ninian. Por ezemplu, iha sosiedade sivíl ne'e, la'ós hotu-hotu iha área de intervensaun ba respostas emerjénsias ninian. Barak liu iha kapasidade atu apoiu no tulun governu iha área de jurídiku ninian ka ou legál, baze legál ne'e. Balun iha mós espesialidade iha área de respostas ninian, i balun mós iha área de depois de dezastres akontese. Entaun, hirak ne'e mak ita halo com que atu komplementa malu. Hanesan mós polítika anteriór ne'ebé governu kria, i sei la asesu husi knaar sira ne'ebé maka governu distribui. Nune'e la iha tan knaar seluk selain de apoiu. Mas apoiu em termos de siklus dezastres ne'e tomak, iha siklus dezastres, ita ko'alia kona-ba faze sira antes de dezastres, esforsu sira atu oinsá halo prevensaun, ka halo fortifikasaun em termos de sistema alerta sedu. Ita ko'alia kona-ba progresus, desde tinan hirak liubá. Esforsu sira barak mak ita hala'o ona, liuhosi servisu sira, ne'e? Ba, iha balun mak mai ho ninia akordus em termos de programas, iha MoU, balun fali a nivel de kooperasaun em termos de atividades ka programa sira. Ita haree hanesan iha progresus balu ke ita halo ona iha uluk. Antes de El Niño 2003, mai tan ita esperiénsias depois de ita hetan rumores tsunami, ema hotu-hotu pániku iha 2004, hafoin ita akompaña iha Aceh ninian, i to'o mai iha foin daudauk tinan rua kotuk ba, ita esperiénsia mós El Niño, esforsu sira barak mak ita halo iha ne'e. I progresus barak mós mak ita halo iha ne'e. Ita halo ona esforsus barak hodi apoiu em termos de forma polítika nasionál ida ne'ebé to'o agora iha faze de revizaun nia laran. Ita mós iha ona esbosus ba polítika, lei DRM law, lei ba esbosus ne'ebé mak nasida. Ita iha esforsus barak ke atu hodi fortifika iha área aspetu de alerta sedu ninian, tantu ba iha Diresaun Nasionál Meteorolojia i ba mós iha Sentru Operasaun Dezastres. Di'ak. Hirak ne'e hotu. Di'ak. Ha'u hanoin di'ak, esplikasaun ne'ebé maka husi reprezentante parseiru ninian, ha'u hanoin ne'e ka, ne'e valuavel tebetebes. Tanba ita haree kestaun ba haree ba tempu, tanba ne'e maka ha'u hanoin katak liuliu ita haree ba iha esplikasaun ne'ebé maka ohin Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu ohin esplika em termos de nia knaar no polítika, ita haree mós ba iha Sentru Lojístika Nasionál ne'ebé mak liuliu preparasaun ba iha karik situasaun akontese ruma. Depois mós ita ko'alia kona-ba knaar ne'ebé mak agora daudaun Ministériu Solidariedade Sosiál i Inkluzaun halo, i nune'e mós parseiru sira. Tanba ita haree ba iha tempu, entaun ita break ba uitoan ba tuir publisidade ne'ebé mak sei tuir mai. Hamutuk ho Vanessa Cunha Alves. Ha'u Longuinho dos Reis. Ha'u Rosa Prega. Fila fali ha'u Delcia Pereira, Jornál Nasionál. Iha kanál GMN. Di'ak, hamutuk fila fali ho ha'u, Luis Pedro Pinto, iha entrevista da programa ida-ne'e, hamutuk ho ita-nia bainaka husi Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Prezidente Konsellu, Prezidente Sentru Lojístika Nasionál, Diretór Jerál MSS Protesaun Sosiál ninian, i nune'e mós reprezentante husi parseiru governu ba iha redusaun risku dezastre. Hakarak atu klarifika de'it, tuir loloos ami konvida Ministra Solidariedade Sosiál atu bele mai iha ne'e, maibé tanba haree ba kestaun ba tempu, haree mós ba haree iha preokupasaun ne'ebé maka nia la konsege mai, entaun iha ne'e hakarak atu informa katak ita reprezenta husi Señór Diretór Jerál Protesaun Sosiál ninian. I nune'e mós ba iha Sekretáriu Estadu Ambiente nian ne'ebé maka la marka prezensa, tanba iha kestaun seluk ne'ebé maka nia labele mai, maibé iha ne'e mós ita-nia prezidente reprezenta nia para atu bele mai esklarese buat ruma em termos da Sentru Lojístika Nasionál ninian. Liuliu ligasaun ba mudansa klimátiku, i nune'e mós ba iha situasaun El Niño ninian. Ha'u hakarak atu fila husi, mai husi parseiru sira. Em termos da koordenasaun, tanba durante ne'e ita haree katak koordenasaun ne'e mak sai hanesan asuntu ne'ebé maka obstákulu liu em termos da, kusta tebetebes atu halo koordenasaun ne'ebé maka lebih efetivu liu. Entaun mai husi pontu de vista husi parseiru sira-nian katak oinsá mak ita-boot sira haree em termos da koordenasaun durante ne'e ho parseirus ne'ebé maka ajénsia sira, i nune'e mós hamutuk ho governu. Oinsá ita-boot sira-nia haree? Ha'u hanoin, iha parte koordenasaun, ita presiza atu hametin ou haforsa di'ak liután ita-nia meius, ita-nia liñas, no mós mekanizmu sira koordenasaun. Kada vez koordenasaun ne'e iha ninia kontestu ka ninia definisoens ne'e luan la halimar. Tanba ne'e maka dala ruma ita interpreta kuandu mais fasil, nia koordenasaun ne'e mak para de'it iha fahe informasaun. Mas koordenasaun ne'e iha ninia kesenjangan ka iha ninia nasida. Desde hosi fahe informasaun, servisu hamutuk to'o implementa ka mobiliza rekursus hamutuk. Iha difikuldades em termos de koordenasaun durante ne'e, maka dala barak liu ita fó atensaun hafoin de kazus dezastre sira akontese tiha. Ita-nia koordenasaun forte liu bainhira de dezastres, preokupa atu oinsá resposta ba dezastres. Mas ita nunka fó atensaun maka'as kona-ba oinsá atu koordena hodi mobiliza rekursus atu investe iha antes de situasaun nasida ne'e para depois kontribui ba hamenus riskus ou ka nasida. Ita iha rede oin-oin. Iha ne'ebé mak eziste ona. Ita iha rede koordenasaun a nivel nasionál, ita bolu iha rede be organizasaun ninian iha CBDRM, rede CBDRM, ita mós iha ekipa be task force, ne'ebé maka fokus ba liu early warning system ninian, ita mós iha mós ekipa traballu sira ne'ebé iha, saida, mudansas klima ninian, ita iha mós UN agencies, iha mai ho mós ninia koordenasaun internal ka ou koordenasaun ida be a nivel nasionál ninian sira bolu humanitarian country team be coordination system ne'ebé mak nasida iha cluster, iha mós sektorál, hirak ne'e durante ne'e la'o kapás, maibé ita haree katak nasida liu fok bainhira tendénsias atu koordena metin no frekuentemente nasida ne'e, bainhira dezastres ne'e akontese, ita preokupa ona kuandu bainhira, saida, akontesimentu ne'e akontese ona, mas nunka mais fó atensaun liuliu atu hametin nasida sira-ne'e hodi buka meius, esforsus atu oinsá hasa'e liuliu reziliénsias ka investe mais iha períodu sira antes de dezastres ne'e. Nune'e ita bele hamenus ka kontribui ba meta sira be ita kria, ita hanoin katak ohin ita atu selebra ba tinan ida-ne'e, liuliu hamenus riskus ba, hamenus lakon estragus ba ekonomia, iha situasaun dezastres nian, hahú hosi investimentu sira iha antes de dezastres. Di'ak, obrigadu, señór Lourenço. Ha'u hakarak ba iha Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ninian, em termos da koordenasaun, tanba ita haree katak ema balun hanoin katak se situasaun dezastre akontese ne'e, dala ruma ne'e, buat ne'e ba de'it iha Ministériu Solidariedade Sosiál ou ba Protesaun Sivíl ninian de'it. Maibé tanba ita hatene katak dezastre kuandu akontese ne'e, kona hotu setór hotu-hotu. Maibé ema ne'ebé ativu liu para atu bele halo resposta ne'e maka ita dala barak ita haree ne'e, públiku sempre kestiona katak MSS ho Protesaun Sivíl de'it maka atu responde. Oinsá ita-boot ninia hanoin kona-ba buat hirak hanesan ne'e? Obrigadu, moderadór. Ha'u aseita parseiru ninia hanoin. Kona-ba liña koordenasaun, ne'e buat ida ke importante tebetebes. Iha ema barak tebetebes mak atu fó apoiu. Mas oinsá liña komandu ida para atu bele koordena. Oinsá atu koordena para bele iha prevensaun, mitigasaun, edukasaun sívika ba dezastre naturais. I karik akontese, oinsá koordenasaun, oinsá mobiliza rekursu, Oinsá mobiliza apoiu, ida-ne'e presiza iha koordenasaun. Neste momento, hanesan membru governu ida, iha Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, atu dehan de'it katak órgaun ne'e sai órgaun úniku ba koordenasaun ba liña governu no mós liña parseiru hotu. Tanba saida, tanba husi Protesaun Sivíl, nia bele resposta hanesan ohin husi parseiru hatete, situasaun antes, situasaun responde, depois situasaun depois de dezastre. Iha ne'ebá, quer dizer que Protesaun Sivíl, iha kontestu Timor, ita foin mak hahú. Maibé ita buka meius atu komprende neineik ba. Tanba iha rai barak, iha komponente tolu mak sai hamutuk. Komponente ida mak Forsa Armada, komponente ida mak PNTL, komponente ida mós maka Protesaun Sivíl. Sempre kompleta malu, kuandu bainhira iha dezastre ruma mosu. Ne'e iha liña ida atu foti asaun nian. Liña koordenasaun, hanesan Ministériu Solidariedade Sosiál. Iha orgániku oitavu governu, iha ne'ebá iha situasaun antes akontese, ne'e iha prevensaun, mitigasaun, edukasaun sívika, ne'e hosi Protesaun Sivíl. I resposta kuandu bainhira akontese iha situasaun ruma, ne'e iha dezastre naturais, ne'e mós iha Protesaun Sivíl. Bainhira iha ona umanitária, ne'e ba iha Ministériu Solidariedade Sosiál. Iha liña ida sempre iha koordenasaun ba malu. Iha ligadu ho ida-ne'e, iha mós ligasaun ho mós ministériu kompetente seluk, hanesan mós hosi Ministériu Saúde. Hanesan mós hosi polísia. Iha ami-nia parte, kuandu atu responde, ami iha bombeirus ne'ebé mak preparadu para atu responde ba situasaun ruma. Bainhira kuandu iha situasaun ne'ebé mak liuliu iha dezastre naturais. Maibé kontestu Timor iha, ita iha rai foho no mós iha rai tun ba tasi. Ita komu seidauk hatene loloos kona-ba situasaun Timor ne'e ne'e, hanesan ohin iha entrada kona-ba ita hanesan kadel ida. Mas oinsá mak ita atu iha prevensaun? Ita la hatene ke tasi ne'ebé mak ita besik ohin loron. Tasi ne'e dala ruma ne'e minutu ba minutu, ou detik ba detik ne'e nia besik mai daudaun. Ita atu halo ita-nia hanoin ida ba tinan 20 ka tinan 30 karik buat ruma bele akontese karik ba ita-nia hanesan mós iha provínsia balu, iha fatin seluk. Ita mós iha foho. Iha foho, iha dezastre naturais, dala ruma rai monu, taka tiha uma tomak, ho buat sira-ne'e hotu. Entaun, hosi parte Protesaun Sivíl, iha liña koordenasaun, ami hanesan órgaun ida para atu bele koordena karik iha dezastre naturais ruma mosu. I kona-ba parseiru importante tebetebes governu nian, tanba parseiru, i ami iha koordenasaun liña ministeriais i koordenasaun mós liña parseiru sira. Ami foin daudaun iha enkontru boot ho parseiru sira, ho xefe Ajénsia Nasoins Unidas, ho mós nia parseiru sira tomak ne'ebé mak eziste iha Timor, ko'alia mós kona-ba oinsá mak ita-nia preparasaun ba prevensaun, edukasaun sívika, mitigasaun ba iha ita-nia povu sira, para atu bele haree situasaun kuandu bainhira dezastre ruma mosu. Ligadu ho tópiku ida ohin, loron mundiál ba redusaun risku dezastre naturais. Ha'u hanoin tópiku ida-ne'e importante tebetebes. Tópiku ida-ne'e fó ba ita atu halo reflesaun. Katak Timor ne'e seidauk bele akontese, maibé ita bele halo reflesaun iha mundu, iha ita-nia nasaun viziñu, iha fatin seluk. Karik buat ruma kuandu mosu ba ita-nia povu sira, ita-nia preparasaun mak saida. Nu'udar governu, ami prepara nafatin, mezmu ke iha dezafiu lubuk ida ita presiza haree ba oin, maibé ami prontu nafatin sai órgaun koordenadór ida para atu bele koordena nafatin hosi liñas ministeriais no mós ho parseiru. Di'ak, Sua Exelénsia, obrigadu ba ita-boot, ita-nia respostas. Ha'u hakarak atu bá fali iha Señór Prezidente Sentru Lojístika Nasionál ninian. Liuliu em termos ita haree situasaun iha Timor, katak ita haree ba situasaun El Niño foin daudauk akontese, no mós iha tinan kotuk ne'ebé akontese ne'ebé trem tebetebes, ema ko'alia kona-ba El Niño hela de'it. I depois mós ita la haluha, ita ko'alia kona-ba buat La Niña. I tempu udan mós sempre akontese i presiza mós tulun. Entaun, husi pontu de vista husi Sentru Lojístika Nasionál ninian em termos de koordenasaun, se karik akontese situasaun ne'ebé El Niño no mós La Niña akontese iha Timor karik, oinsá maka Sentru Lojístika Nasionál ne'e bele halo koordenasaun ho entidades ne'ebé maka tantu parte husi governu, i nune'e mós parseiru sira, i no mós setór privadu sira, em termos de oinsá maka atu resposta ba situasaun La Niña no El Niño ninian. Obrigadu. Perguntas ne'e interesante tanba foin lalais iha dia 24 de setembro ne'e, US Commerce publika ona sai ba ita siklus El Niño iha ne'ebé akontese. El Niño komesa ona hahú hosi, sira publika ona katak El Niño hahú hosi fim de setembro ne'e, 2018 to'o tiha Juni 2019. Siklus ida naruk tebetebes. Ita hatene katak El Niño nia sei lori konsekuénsia ida todan tebetebes. Ita mai hela iha Asia Pasifik, ita hatene katak kuandu ko'alia kona-ba El Niño, ita ko'alia kona-ba oinsá risku ida ne'ebé ita atu hasoru. Bailoron ida ne'ebé naruk, laloran tasi ida ne'ebé boot, anin boot tebetebes, i anin boot ne'e lori tiha ita-nia kalohan sira bá tiha iha Pasifik ne'ebá ne'e, entaun La Niña mosu tiha ne'ebá, tanba udan sei boot tiha ne'ebá, mas ita iha ne'e kemarau panjang tiha. Nia konsekuénsia ne'e todan ba Timor. Nusá mak ha'u bele dehan todan tanba wainhira El Niño ne'e akontese ho tempu ida naruk hanesan ne'e, ita-nia agrikultór sira sei sofre. Ita-nia presu iha merkadu konserteza sei sa'e derrepente, tanba ró sira labele mai Timor ne'e ho frekuénsia ida ne'ebé la hanesan baibain ona, tanba tasi, laloran tasi sa'e boot. Uluk iha 2015, wainhira El Niño akontese, Sentru Lojístika Nasionál iha tempu ne'ebá sorte liu uitoan tanba tempu ne'ebá ita sei hatama tiha foos, importasaun lubuk ida, hosi rai-liur mai, ho por volta de 36 mil toneladas. Ko'alia kona-ba lojístika, ita hatene katak se situasaun ida ne'e naruk, afeta ba ita ne'e boot tebetebes. Ita-nia produsaun rai-laran, tuir dadus Ministériu Agrikultura, iha 2018, produsaun ba ita-nia hare ne'e hetan de'it 30.800 toneladas. Wainhira halo tiha, dulas tiha sai ba foos, ita hetan de'it 18.717 toneladas. Sementara konsumsi nasionál ba tinan ida, ita hetan por volta de 140 mil toneladas. Signifika katak gap ne'e boot la halimar. Ita-nia produsaun rai-laran ne'e bele de'it atua ita-nia konsumsi nasionál ba fulan ida ho balu de'it. Entaun ita hasoru se El Niño ne'e, ita la hetan prevensaun agora, ita iha problema boot. Tanba ida-ne'e maka foin daudaun servisu hamutuk ho liña ministeriál, por ezemplu, ami servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Ambiente, ami foti ona alerta El Niño ne'e, fahe ona ba liña ministeriál sira hotu, liuliu ba Solidariedade Sosiál, haruka mós ba Ministériu Agrikultura, haruka ba Sekretáriu Estadu rasik, Sua Exelénsia, haruka ba Ministériu Finansa, para atu haree ona katak saida meiu, saida mak ita atu tuur hamutuk lalais, hodi buka dalan para hodi halo prevensaun ruma ba ida-ne'e. I hosi ajénsia internasionál sira, WFP, mai kedas hasoru ami, atu halo diskusi kle'an. Papél saida mak Sentru Lojístika halo iha situasaun ida wainhira El Niño ne'e naruk. Ba ami, klaru katak hanesan ohin ha'u dehan ona katak, ami ko'alia kona-ba Sentru Lojístika Nasionál, ita ko'alia kona-ba stok. Ita iha preparasaun ka lae. Se derrepente buat ne'e akontese ho tempu ida naruk, ema hotu-hotu gagal panen, ita bele halo intervensaun ruma para asegura fali presu labele sa'e, mas komunidade sira mós labele hamlaha, tanba situasaun bailoron ida ne'ebé naruk liu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak Sentru Lojístika halo hela, em termos de ligasaun, ami halo kooperasaun ho ajénsia lubuk ida. Di'ak, obrigadu ba señór Augusto. Ha'u hakarak ba iha señór diretór, em termos de, se ita ko'alia kona-ba hanesan ohin, fila fali ba Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl ohin ko'alia katak iha siklus dezastre ne'e, depois de ita haree ba siklus dezastre, iha ne'ebá MSS sei haree parte liu ba umanitáriu nian, liu ba rekuperasaun ninian. Entaun, oinsá maka ita em termos de rekuperasaun ninian ne'e, oinsá maka liña koordenasaun aban-bainrua. Aban-bainrua kuandu dezastre akontese karik, depois ita-boot sira halo asisténsia umanitáriu karik, oinsá maka ita-boot sira halo liña koordenasaun. Será que ita haree katak sentru lojístika mós iha hanesan, iha distribuisaun mós ai-han ba iha situasaun emerjénsia? Halo favór. Sin, iha governu, sestu, sétimu governu, ita iha kontratu interorgániku entre Ministériu da Solidariedade Sosiál ho Ministériu Estatál. Ne'ebé knaar balu ita fó ona ba desentraliza ona ba munisípiu sira, ba señór administradór sira, ba prezidente munisípiu sira. Liuliu atu haree levantamentu de dadus kona-ba risku sira i sira-ne'e. Ne'e hatudu katak ita-nia atensaun ne'e haree liu ba kraik. Ne'ebé vítima sira ne'e, ne'ebé iha dezastres, liuliu ba asidente, no mós ba saida maka akontese iha kraik, ita hetan dadus husi kraik. Husi administradór sira, husi sira-nia xefe de suku, mai ita-nia Sentru Solidariedade Sosiál, ne'ebé koordenasaun para depois hato'o fali mai iha Ministériu da Solidariedade Sosiál, atu haree oinsá mak ita bele valida dadus. Ita mós ekipa avaliasaun husi Ministériu da Solidariedade Sosiál, ne'ebé liuhusi ita-nia Diresaun Dezastres Naturais, sei bá halo fali verifikasaun se de facto akontesimentu ba dezastres ne'e akontese duni iha fatin ne'e ka lae. Karik iha maka sira ho autoridades lokais sira, ho Sentru de Solidariedade Sosiál, no mós munisípiu sira, atu halo levantamentu de dadus ida be kredíveis, para depois ita bele halo fali ita-nia jestaun kona-ba apoiu saida mak ita atu fó ba ita-nia vítima sira iha fatin ka lokál ne'ebé akontese dezastres. Ya. Ne'e iha ona programa tuirmai. Ne'ebé iha rekuperasaun ita halo duni, saida maka hanesan ai-han uma ka han tanba ema mak halo ka tanba natureza. Ne'e ita fó ona ajuda ba uma sira ne'ebé ai-han, ita fó ajuda, apoiu, para sira bele halo, ho mós osan, mão de obra, para sira bele halo harii fali sira-nia uma, iha fatin ne'ebé akontese dezastres. Ita haree ba koordenasaun de servisu, la'o di'ak. Ita servisu autoridades munisipais sira, ho administradór sira, ho xefe de suku sira, ho ne'ebé servisu ho ita-nia pontus fokais, liuliu diretór Sentru Solidariedade munisípiu sira, sira fó ona kontribuisaun lubuk ida. Saida mak ita bele halo rekuperasaun, ita halo daudaun, maibé ida-ne'e ita seidauk kompleta, tanba orsamentu, ita sei halo nafatin to'o ita-nia vítima sira bele hetan ajuda sira-ne'e, tuir ona programa governu konstitusionál nian. Di'ak, obrigadu ba señór diretór. Ha'u hakarak atu fó tempu mós ba iha oradór na'in-haat ne'e. Ita-boot sira atu haree em termos de dezafius. Dezafius durante ne'e ita-boot sira liuliu iha kada instituisaun ita-boot sira ninian. Dezafiu saida maka ita-boot sira enfrenta durante ne'e em termos oinsá maka ita bele halo programa, halo hanesan planu em termos da jestaun risku dezastre ne'e bele di'ak liután. Ne'ebé ha'u husu Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl. Kona-ba dezafiu hosi parte governu, klaru ke ita iha dezafiu. Maibé dezafiu sira-ne'e ita presiza identifika para ke bele rezolve dezafiu ne'ebé mak iha. Hosi parte governu ami rekoñese dezafiu rekursus umanus, ami rekoñese mós dezafiu finanseirus, i ami rekoñese mós dezafiu em termos de koordenasaun. Tanba koordenasaun ne'e rasik, ha'u hanoin, ita presiza atu bele koordena ida ke di'ak tebetebes. Tanba kona-ba dezastre naturais, ita presiza levantamentus de dadus ne'ebé maka bele husi parte liñas ministeriais para atu uza hotu. Tanba dala ruma iha dezafiu liña de koordenasaun kuandu la iha levantamentu dadus ida di'ak, ita-nia atuasaun depois de dezastre naturais, dala ruma la kona iha target ne'ebé mak iha. I situasaun ne'e mosu iha Timor, ita hotu hatene, dala ruma la'ós tanba husi dezastre naturais ninia dadus mak lae, maibé dadus ne'ebé mak dala ruma prolonga nia tempu ne'e naruk. Nia akontese ohin, bele mós fulan tolu mak foin mak foti dadus. Iha ne'ebá ne'e, iha situasaun ruma, dala ruma ke dadus ne'e presiza haree didi'ak i koordena mós ho sira, hosi hahú, hosi liñas, xefe aldeia, xefe suku, ho sira ne'ebé ke iha baze. Tanba ne'e maka husi ami-nia parte, iha rekursus umanus, iha mós rekursus ne'ebé maka finanseiru, no mós em termos de koordenasaun, ha'u hanoin ba oin ne'e importante tebetebes. Nu'udar membru do governu, ha'u husu ba hotu-hotu para iha liñas ministeriais ka parseiru, para ita iha koordenasaun ida di'ak, para nune'e ita bele iha data ne'ebé maka akuratu. Ita iha bainhira ita ko'alia kona-ba prevensaun, iha fatin ne'ebé mak ita bele atu halo prevensaun, data ne'e mós tenke iha. Bainhira kuandu hetan dezastre ruma, iha data ne'e mós akuratu, para ita atu kuandu ajuda umanitária karik bele kona iha nia target. Di'ak, halo favór, señór Augusto. Ha'u hanoin, se ita ko'alia kona-ba dezafiu, ita nasaun foun ida, ita foin hahú, i mais ha'u hanoin parabéns ba governu, oitu governu konstitusionál, tanba konsege define loloos buat balu, depois hamosu sekretáriu Estadu ida importante tebetebes, hodi tutela pasta ida ne'ebé mós importante ba dezastre naturais. Hanesan ohin ita-boot introdusaun hatete katak ita iha kadeia ida ne'ebé iha risku naturais ne'e boot, maibé governu ida-ne'e konsege define, hamosu sekretáriu Estadu ida-ne'e para tau matan liu ba kestaun ida-ne'e. Agora, ha'u hanoin iha dezafiu hotu-hotu ne'e ita mós presiza otimizmu. Tenke otimizmu katak oinsá hasa'e liña kooperasaun ida ne'ebé di'ak, depois ita bele minimiza ona dezafiu sira-ne'e sai hanesan buat ida ne'ebé ne'e fó fali vantajen ba ita. Tanba hanesan ohin informasaun hotu-hotu ne'ebé ita rona katak ita iha liña koordenasaun mezmu de'it mak ladún intensivu. Se lae buat ne'e akontese tiha, depois mak ita foin hakarak tuur hamutuk para ita ko'alia. Mas ita la tuur halo buat ida kalendariamente rutin para ita bele enkontru. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e mak sai hanesan kestaun boot ida ne'ebé ita presiza saida. Mas ne'e hanesan challenge ida ba ita hotu. Oinsá ba oin ne'e ita atu tuur hamutuk, fahe tarefa ida-idak nian, depois ita komesa haree. Ho solidariedade sosiál, ha'u hanoin ami kooperasaun di'ak tebetebes, por ezemplu, solidariedade sosiál, kuandu ko'alia kona-ba dezastre, sempre mai Sentru Lojístika Nasionál dehan apoiu foos mai, i ami tempu ne'e kedas ami husik ona. Entaun dezafiu ida ne'ebé ami hetan husi solidariedade sosiál mak sira armazén la iha. Entaun wainhira foos sira-ne'e lori bá, tau iha ne'ebá, tan armazén ki'ikoan ona ida, depois lakleur foos sira-ne'e aat tiha, entaun komunidade ida ne'ebé atu simu foos ne'e mós hakilar hotu mai. Ha'u hanoin ida-ne'e ne'e mak dezafiu sira ne'ebé ne'e ita haree ho matan hela, ita presiza neineik-neineik komesa hadi'a. Obrigadu. Di'ak, obrigadu ba señór Augusto. Ha'u bá iha señór diretór, ba ita-boot sira iha Ministériu Solidariedade Sosiál, dezafiu saida mak ita-boot sira enfrenta ne'ebá? Ita bá haree ba CBDRM, ita iha konstituisaun grupu ida ke servisu di'ak, ne'ebé iha enkontrus regulares i periódikus, ne'ebé sira marka atu halo nu'usá mak ita bele intensifika ita-nia koordenasaun di'ak. Ita iha kursu formasaun, ita iha seminárius, ita iha workshop, ita fó hanoin ba malu saida mak ita bele halo. Koordenasaun la'o kuandu ita iha monitorizasaun, avaliasaun ba saida mak ita hakarak atinje objetivu ida atu halo redusaun risku dezastres. Hanesan daudaun ita projetu Korredór Dili Ainaro. Ne'e ita koordenasaun di'ak, Banku Mundiál ho UNDP mak suporta projetu ne'e, ita envolve distritu haat, Ermera, Dili, Ainaro ho Same, Aileu, Dili hanesan pasajen. Sira-ne'e la'o tuir ona kalendarizasaun projetu nian atu bele remata tuir ona programa reziliénsia, para depois ita-nia populasaun iha korredór ne'e bele hetan sustentabilidade ba sira-nia redusaun riskus ne'ebé iha climate change, iha troka, mudansa klimátika, bele hasoru, no mós sira halo ona grupu atu halo nu'usá mak sira bele enfrenta kuandu risku dezastre mosu. Ita haree iha tasi ibun, ita iha ona mós servisu hamutuk ho Sekretariadu Komunidade Pasífiku, ne'ebé sira fó ita sirene rua, ita tau iha Dili, no mós rekuperasaun ho kaza, edifísiu evakuasaun iha ne'ebé halo iha Suai no mós Viqueque. Ne'e hatudu ba ita katak alerta antesipadu ne'ebé mundu hakarak fó ba Timor ne'e komesa iha daudaun. Ita haree risku ne'ebé akontese ita-nia viziñu la'o daudaun. Ne'ebé koordenasaun ne'e tenke iha intensifika, tuir ona programa governu nian, ne'ebé Primeiru-Ministru mak sei haree, atu halo nu'usá mak servisu interministeriál ne'e la'o di'ak liután, para kuandu dezastre akontese, ita hotu alertadu atu bele hola ita-nia pozisaun hanesan saida. Di'ak. Di'ak, obrigadu, señór diretór. Ha'u hakarak fó tempu badak de'it ba señór Lourenço para atu bele ko'alia dezafiu saida mak ita-boot sira halo badak de'it para ita bele konklui ita-nia. Di'ak, ha'u hanoin, ha'u konkorda ho saida mak ohin temi tiha ona, no Exelénsia ohin mensiona tiha ona kona-ba difikuldades em termos de rekursus, rekursus ne'e, rekursus umanus no finanseirus. Hanesan, mas ha'u hakarak atu nasida, liuliu, akresenta tan katak, aleinde ida-ne'e mós ita presiza, em termos de klaridade iha knaar no responsabilidade, liuliu atu iha klarezas, ita hatene ona katak klosu ona ita iha saida lei orgániku, orsida nasida, mas orsida distribui em termos de operasionaliza nasida ne'e ba iha mós, ita hatene ministérius ne'e boot tebes, mas orsida iha diresaun, kada diresaun em termos de klaridade, para depois nia bele kontribui ba iha esforsu sira ba redusaun risku dezastres. Tanba ne'e, hanesan ohin Exelénsia temi ona katak ne'e knaar komplementáriu, multidimensionál, multi-agências, multidisiplinar. Entaun, ita presiza maka nasida ne'e, liuliu atu hadi'a hametin liután koordenasaun. Di'ak, obrigadu ba señór Lourenço, tanba ita haree ba kestaun ba tempu, ha'u hakarak fó minutu ida ba ita-boot sira para atu fó hela mensajen ba ita-nia telespetadores sira iha Timor laran tomak, kona-ba selebrasaun Loron Mundiál ba Risku Dezastre nian. Halo favór, Sua Exelénsia. Husi Sekretária Protesaun Sivíl, hakarak fó sai ba ita-nia povu tomak iha Timor, kona-ba ita-nia selebra ita-nia loron risku dezastre naturais ninian, mai ita hotu atu iha reflesaun ida. Hamutuk ho ita-nia governu, no mós komponente hotu ne'ebé mak iha nasaun ida-ne'e, iha reflesaun ida hodi hamutuk oinsá mak ita atu bele iha prevensaun ba iha risku dezastre, karik dezastre ruma mosu. I aleinde ne'e, ho ita-nia reflesaun mós ba ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak mate barak iha ita-nia nasaun viziñu, ita atu reflete ba situasaun sira-ne'e, hodi mós halo prevensaun ba iha ita-nia rai internu rasik. Ya, halo favór, sin. Oke, ha'u hanoin, loron ida-ne'e loron importante tebetebes, i ne'e reflesaun ida, klaru katak hanesan reflesaun ida ba ita hotu. Ba maluk rona-na'in sira GMN nian, ha'u hanoin katak importante tebetebes, ita hotu-hotu hadomi fali ita-nia ambiente, hadomi fali ita-nia lingkungan rasik para oinsá hadook ita husi risku-risku be dezastre sira-ne'e ne'e. Para ho sunu ahi, taa ai arbiru, i ita kuandu taa ai ida, presiza kuda fali ai rua, ai tolu, para ba la'ós ba ita de'it, mas ba ita-nia futuru. Obrigadu. Ya, halo favór, señór. Haree ba kontestu Loron Mundiál ba Dezastre Naturais, mak hanoin, fó hanoin ba ita, ita atu halo programa ida di'ak, ou planu ida di'ak, liuliu atu halo redusaun risku dezastres iha meiu ambiente ida di'ak, no mós halo nu'usá maka servisu interministeriál bele eleva tan sira-nia koordenasaun, halo nu'usá mak ita bele bá haree ita-nia maun-alin sira iha áreas remotas, ne'ebé sei presiza ita atu hato'o informasaun lubuk ida ba sira kona-ba Loron Mundiál Redusaun Risku de Dezastres. Katak ita iha kontestu ne'e ita labele, ita sei la sees husi saida maka bele mosu derrepente ba ita, ne'ebé ita tenke alerta antesipadu, ne'ebé ita hotu tenke fó ba malu hanoin liuhusi ita-nia programa ida-ne'e. Muito obrigado. Di'ak, obrigadu. Halo favór, señór Lourenço. Ha'u-nia atu enkoraja hotu-hotu, hanesan ohin saida maka temi ona, katak dezastre ne'e ema hotu-hotu ninia responsabilidade, hahú kedas husi governu, hanesan autór ida be inisia, parseiru sira atu kontribui para oinsá implementa no reforsa be hala'o atividade sira ne'ebé maka sai prioridades atu redús riskus, konforme riskus ne'ebé ita sei enfrenta. Maibé papél importante liu maka vítima ou ka maluk sira vulneravel ne'e atu mós fó hela parte ativu, partisipa em termos de redusaun risku de dezastre, no hirak ne'e só bele sai valór bainhira sira sente na'in. Komunidade ida be iha saida, iha riskus ne'e sai na'in ba programa sira-ne'e. Nune'e ha'u enkoraja, ha'u dehan katak oportunidade maka ne'e. Ita la iha kbiit atu halakon dezastres. Maibé ita kbiit atu menus efeitu ka impaktu hosi dezastres ne'e, tantu ba ekonomia, ka ita ninia meiu vida moris, ka ita ninia propriedades. Di'ak, obrigadu ba señór Lourenço, no mós ba bainaka na'in haat. Tanba ita asuntu barak ne'ebé ita sei ita ko'alia kona-ba jestaun dezastre ne'e, buat asuntu ne'e tebetebes. Ita hakarak ko'alia buat barak maibé tanba tempu ne'e mak halo ita, entaun ita tenke, ita remata ita-nia entrevista kalan ida-ne'e. Telespetadores sira, ha'u hakarak atu halo konkluzaun uitoan de'it kona-ba saida mak ita-nia oradór sira ko'alia em termos da polítika. Polítika no lei ne'e importante tebes para oinsá mak atu bele regula ita, oinsá mak atu bele lori ita para atu bele halo jestaun risku ne'e di'ak liután. Ita ko'alia mós em termos da knaar no responsabilidade knaar kada instituisaun ida-ida. Knaar ne'e la'ós dehan katak ba de'it iha ministériu ida ou rua de'it, maibé knaar ne'e ba ema hotu-hotu, entidades hotu-hotu ne'ebé mak hela país ne'e. Depois, ita em termos da haforsa liután koordenasaun entre entidades hotu-hotu, ne'e importante, ne'e pilár importante tebes para atu bele oinsá maka atu bele servisu hamutuk, atu bele haree objetivu ne'ebé objetivu ida. Envolvimentu entidades hotu-hotu em termos da jestaun dezastre ne'e mais importante. I depois mós ita haree ko'alia kona-ba haree ba atu resposta situasaun ne'ebé maka akontese iha Timor em termos de El Niño, em termos de La Niña, dala barak akontesimentu ne'ebé maka presiza mós tulun ba ema ne'ebé vulneravel. Entaun sentru lojístika ne'e importante tebetebes para oinsá mak atu prenxe lalais iha situasaun emerjénsia. Ida fila fali ita haree kestaun em termos da kona-ba sistema dadus. Dadus ne'e importante tebetebes ba ita hotu-hotu katak bazeia ba dadus hirak ne'e maka oinsá mak ita bele halo resposta ba situasaun dezastre. Tanba sein dadus ita bainhira atu resposta ba situasaun dezastre ne'e, entaun ita la'ós ba ajuda halo kamaan ema ne'ebé mak vítima sira maibé ita halo kria fali dezastre foun ida iha komunidade nia leet. Entaun dadus ne'e importante tebetebes ba ita hotu-hotu. Entaun, ha'u hakarak atu foti sita buat ne'ebé mak oradór sira ko'alia katak dezafiu ne'e la'ós sai hanesan, dezafiu ita kontinua sai optimis para atu bele atu responde ba situasaun ne'ebé mak akontese iha ita-nia rai. Entaun, ho ida-ne'e, obrigadu barak ba bainaka na'in haat ne'ebé maka marka prezensa iha estúdiu TVTL ninian. GMN TV. GMN TV, deskulpa. Depois, hakarak atu hato'o katak ida-ne'e maka rohan ba iha ita-nia programas ba kalan ohin nian. I hamutuk ho kru GMN TV nian hakarak hato'o obrigadu barak i kalan di'ak. No adeus. Kalan.